17, naviotta e 60, sensor bonus Che è, bonus, tacce Il modulo, momentaneamente, invece È un 4-2-3-1 largo, secondo me Con Boadu punta Watkins via dai coglioni Grilish centrale Grosso Tzolis Ho comprato apposta Manchester City, let's go Giacchetto! 1-0 Boadu! Ma è destro un mancino? Bravo! Let's go! 3-3 al City, boys Sì, comunque Devo cambiare pad Devo mettere quello nero Mi sono rotto il cazzo Me lo rifà un'altra volta Levo subito sto pad E bestemmio E metto quell'altro Porco di... Mazzate, è bello 1000x Manchester United D'Aston Villa Dicolo! Balla a piava Mazzate, passaggio De testo De t'avere Oh, è bello È un amore Westem è la prossima partita Ok Oh, madonna Ma che è sta settimana? No, Watkins rosso Oh, però è salito Oh, vale di più Boadu 5-5 Urlo del Sium 5 dei skill Pure Zaniolo Vazzi, tocca andare a alzare Subito il Debo Zaniolo No, no, no Qui si mette subito Subito il regista avanzato E Watkins Ancora non mi hanno offerto Un cazzo di nessuno Non mi hanno offerto Aston Villa Westem E let's go Cominciamo Vai Boadu Fatte vedere Myron Boadu Se è il gol Miglior marcatore Oppure miglior marcatore Boadu Attualmente In Premier League Pulito Eh, sta a cominciare La pioggia in Inghilterra Che tilt Guarda che la squadra È forte, raga Dobbiamo soltanto Rinforzarla Ma secondo me Per rinforzarla Sarà roba Dalla prossima season Il team è forte E mi piace Soucek di merda È vero che c'hanno Soucek Vai vola, vola, vola Vola, vola, vola Questo deve essere gol, Nicolò Stavolta la tiro sul primo Bravo, Nicolò Bravo A giro Intanto non segna, cazzo Difficoltà è massima, raga Oh, ei, ei L'ingardista Bono Eh? Ma Vabbè 1-1 Insomma, ragazzi Rigore netto Grande Bell'arbitraggio No, c'è Angelo Bonna, ragazzi Grosso Angelo Bonna No, c'è pure Diop Diop è il mio uomo Ce l'avevo con l'Atalanta, Diop Questa è me Guarda che in Inghilterra Sono tutte forti Non c'è un cazzo da fare Poi però vinci 4-0 col City Def Buadu All'angolino Troppo forte, Buadu Troppo forte Quello chi è? Fabianschi in porta Guarda che pezzo Suo Bonna 5 di debole All'angoletto Vai Emerson Minuto di recupero Forse vi ne fanno un altro Se ci abbiamo culo Sì Porco zio, no Peccato Sti cazzo D'autoblock Bello No Doveva avanzà Doveva avanzà Bravo Monza Monza Che cazzo è? Bello Nicolò Doppietta me la Buadu Provalo Mamma mia Buadu Buadu Non sbaglia mai Buadu Da dove cazzo? Da dove? 3-1 Questa easy win Vai al risultato 3-2 Buono così Buono così Con sa 79 Sta a salire Kings Adams Diallo Walcott Warpros Genepo Mazzà Che team macho Ma regà Emerson non c'ha senso Comunque secondo me Mi pare 90 rated Mi pare Intercetta tipo tutto Volami lì Mazzà Che pallina di grillis Ragazzi Buadu Fammi dentro Bello Buadu 1-0 Segna sempre Solo lui Siamo a 9 Siamo a quota 9 In campionato Per Buadu Non abbiamo pagato Manco un cazzo Abbiamo pagato 10 milioni Più un coglione Oh Buadu È ripartito Non mi dica Io lo rifà da qua Guarda che ha preso Mamma mia Mamma mia Camavingia Il mostro Buadu Abbassa Sto portiere di merda Pum Guarda Meccarti Mi ha rotto il cazzo No guarda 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 Che mi segnalo Subito a me Invece Invece no Consone Superiore Vorrei fare il 2-0 Vorrei fare Stiamo a fare l'ultimo Contropiede Prima della fine Il primo tempo E va alla piava Va alla piazzio Porco Che dite 2-0 Se può simulare Sì Mono 2-1 Let's go Abbiamo la coppa Contro Contro il Tottenham Allora Coppa contro il Tottenham Però io devo fare la cacca Quindi La soluzione è una soltanto Grossa simulazione Mentre vado a cagare Porco stio Porco Mamma mia Mamma mia Che cagata ragazzi Grande Va fangulo va Bello È regolare Che cazzo alzate la mano Ma poi questi con la titolare A Carabao Cup Con la titolare Ma è andata in ritorno Regà O è secca Non sa che è andata in ritorno Ah no Rigori Bello Non ho fatto manco i cambi Manco 2 rigoristi Sono andato a mettere Cazzo Questo muo paro Picca troia Porca Sì Ross Barclay Let's go Lì Godo Bello All'angoletto Io paramo frate Di cph di rigore Mi ha sciolato il dito Porco stio Porco Sì Let's go Dai Mamma mia Che fatica Sia il City Che l'Everton Hai rigore Oh Grilish 85 85 85 Pure Martinez Secondo me Questa Fai una simulazione Veloce Te la porti a casa 0-0 Ma Neanche un cambio È stato fatto In quella partita Oh 7 milioni qua 7 milioni qua Anzi Fai 7-2 Va Buono Godo Zagnolo Brilla ancora Cazzo Ma frate I Wolves Stanno comunque A 25 punti Ma noi se vinciamo Stiamo a meno uno Dal Liverpool Via Let's go Levamelo dalla faccia Levamelo dalla faccia Per favore Guarda che sta Ritornavo Stimolo dalla cacca Un'altra volta Chiamavinga numero uno Regolare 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 Bem No Ma regà Zagnolo se deve Redimere da quel tiro Che ha fatto L'altro giorno Ne era male Ne era male Ne era male Va bene Almeno la portavamo presa Fuori No questa è la madre Ria Pia Che è riuscito a guadagnare Il calcio D'angolo Guarda come difendono bene Qui in Premier League Che palle Buadu De rigore Anzi no Fai così Fai così Ancora Buadu Bello Qui in croce E gol Daie Ho visto L'ho visto No Comunque questa partita Intanto C'è 1 a 0 Bruttissimo Perché non mi piace Pencazzo Allora tagliela Tagliela Pum Così famiglia Vai Buadu Corri Cazzo Free Pum Bello Buadu Bello 2 a 0 Possiamo andare Vai al risultato Niente Un gol Lo abbiamo comunque Un gol Lo prendiamo sempre Guardate ma Buadu C'ha 99 di tiro Sembra Finissiamo a un punto Da Liverpool Fammi vedere la prossima Partita con chi Così posso Annaccagare Intanto faccio Simula la partita 7 minuti Troppo poco Dipende quanto c'ho Potrei averci Grande stronzo Come potrei averci Piccolo stronzo Via Ho pure perso Mannaggia la troia Ci ho messo Più del dovuto E il bello E il bello è che Non ho cagato Un cazzo E c'ho ancora Lo stimolo Che vita di merda Letteralmente Che tilt Che sono andato A perdere pure La partita Ma quanto ci mette A passare Mannaggia la puttana Fammi far tutta la cacca E via Che palle Mi tengo un po' De mar de panza Nel chilling Però non mi lascià Sto stimolo Allora dai Rega Tocca a vince Ma ho perso punti Così a gratis Vaffanculo E mo tocca a vince Per forza Oh No Però docca a vince Qui c'è Sto Eccolo Chiamato Un coglione Volevo fare il cucchiaietto Quello piccolino Per fare il coatto Con grillish Mi pare D'avere caricato Pure poco Non ho caricato tanto Ok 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 Dai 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 Mannaggia oh Dai me fai Me so fatto perdonare Sotto Sopra In porta Let's go Troppo presto Per skippare Dobbiamo farne un altro Al primo tempo 2 a 0 Secondo me Se skippo Ma ripiano E impareggiano Siamo ancora troppo scarsi Per simulare bene Le partite Mamma mia Consone Fallo ref Niente Ah oh Non mi fischiano Un fallo Da Dalla Dalla La prima partita Me lo ricordo Uno Uno me l'hanno dato Olè Bel gol Nice Che cazzo De gol Ho preso Ma è grillish Proviamo a giro Non voglio a giro Ragazzi Gol Of the season Fammelo rivedere Frate Se l'ha proprio accoppato Ma bua tu non ha senso Raga Voglio rivedere L'animazione del difensore Frate È morto È morto proprio Mamma mia Che golletto Vai al risultato Easy 3 a 1 Perfetto Questa col Brighton Si può simulare Fidatemi di me Le simulazioni veloci Non le posso fare Stasason Devo per forza Porco zio E te credo Il Brighton è sesto Porca troia Qui mo c'ho Tutti i giocatori Distrutti Mi tocca giocare Contro il Leicester Con Con Sti bot È finita per me Vai Vai andiamo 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 Non me ne frega niente Oh Con sti bot Ad Iemi Mi sa che non è d'accordo Trocattivi questi Eh Bravo Una gamba Vabbè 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 Non è il piede suo Dai Non è il piede suo O che lì Ci sto a fa' Mamma mia Meno male Il sinistro Di Jamie Vardy Bravo Portier Oh no Watkins Che ce devo fare Io con sto giocatore Ragazzi Cioè Te credo Che non lo voglio Nessuno Ma chi lo deve comprare Niente A fai passaggi È incredibilmente Mamma mia No ragazzi Vi prego Non si può giocare Con quel coso Botkins Non posso far molto Rossetto Provalo Mannaggia Oh Regà Questo qua De testa Ha fatto Un'apertura De 30 metri Nooo Nooo Jamie Vardy 1-1 Inlevabile Il pallone Mamma mia Botkins Porco zio Fai vomitare Ti prego Nooo Cazzo Cazzo De jemi SSA È strong Oh Oh Mamma mia Ammazzatemi Subito Tocca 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 Le pallo Per forza Dai Non scherziamo Incredibile Buadu Ragazzi Vai Nico Tagliamo Che regolare Troia Che ha preso Mamma mia Oh Comunque C'hanno una difesa Su le fofanà Strong proprio Però Se mi riesco a riprendere Qualche partita col maestro Ma la faccio Vai Buadu Let's go 3-1 Let's go GG Grazie per la compagnia Scusate Sto proprio Sto proprio a tocchi